Ladies and gentlemen, eh? Okay, be like na here network dey. Oya, ma dey here. If you are seeing me for the first time, ladies and gentlemen, my name is Emiakpore Enarise of Ajemue. Yeah, I'm a big boy. For convenience, my friends call me Short Family. If na battery, make una change am for me before my Owelogbo people follow me reach here. Oza. Yeah, I dey front, I dey front. Abeg, abeg, abeg. Because One, two. My people, they will not see you. Hola, hola. Now, please, before I continue, I wan ask a very simple question. Who put am as a law? Because e get some kind things wey we grow with, wey don master us. Even if you get money, dey do decoration, e still dey affect you for your house. Who put am as a law say your bed, your foam wey you dey sleep for house must near wall? No, for your house. Number two, who put am as a law? Africa China, I see you. Say if you dey chop, you must chop finish before you chop meat. Your mama, poverty, abi? Na poverty go just give you some kind law. You go dey obey am naturally. You go dey obey am subconsciously. You don't know why you dey obey am. Now, number three, who put am as a law for this country? Say if you carry ashawo, say na two times you go do. Daybreak. No, because by law, by law, a pack of condom na three dey inside. Many people wey dey the company, dem don program am say na three you suppose do. So why we go come Ajah here, dem go dey condition us? I dey talk your mind now, you dey make noise. Later you call the beggar, abeg na, abeg. Just the cap, just the cap, just the cap. Please, if you know say poverty will never be your portion, every spirit of poverty, Holy Ghost, can you do me a favor? Roll poverty from your head. Roll am, roll am, roll am. If your neighbor no dey roll am, roll am, make you give am. Maybe he like poverty, roll am, give am. If he no gree, roll am, make you throw away am. Oh, DJ, God go bless you. Poverty die. Eh? Hold am first. Hold am. You know wetin be poverty? Big boy, you wan baff, no soap. You go tie towel, enter bathroom, and you notice say poverty na network. When you poor, just dey reason everybody around you. You poor, your papa poor, your papa friends poor. You wan give girl belle, na poor man pikin. You dey see the network, we call that multi-level poverty. As you enter bathroom, you notice say you no get soap. You go tell one of your broke neighbor too. Say, "Abeg, give me small soap." Your neighbor say, "Ah, our own just finish last week. You go fit manage clean?" You come use clean baff, all your hair go come dey red like Oritsefemi. When you never make Hey! DJ, you, hold up there. You get luck say I no dey with cash here. I for surprise you now. Eh? Ladies and gentlemen, na poverty go let human being wear white and white. Wear like this, oga no be you, for example. You wear white and white, you go sit down inside keke marwa, especially for rainy season. You sit down marwa, begin dey speak stupid grammar. "Madam, help me adjust, please. I'm not comfortable. It's like rain is touching me." You want comfortable now, you no drive your own car. And poor people can dey think anyhow. As I dey waka so, make I just see 2 million pick for ground. Who wan loss am? Oga, sorry say I dey mention your case. No vex. I'm sorry to talk about your case, but repent. It's better you die rich than die poor. Huh? No poor man go make heaven. No deceive yourself o. Poverty no be holiness o. You no go make heaven if you poor. Now, eh? Because you dey defend poverty. Stop defending poverty so that if God wan bless you, you go fit go where you don see where poor people dey defend poverty. Somebody see me say, "Ah, Ejiro baby." Una go dey clap for who get money na. Money wey we get, yo, e no go finish, my sister. You do birthday last week. E be like na money wey dem spray you, you come spray. This country. Una know say that Buhari that time, Buhari wey dey form for una for stage here, e dey outside dey beg transport na. This country. Eh? Okay. I live with this. I live with this. I want to call a friend and brother, a senior colleague. Before I call him, I beg. Una yeye attitude wey una get for Lagos. I beg una. Make una no carry am go home during Christmas. No, see, no carry your yeye attitude go home o. Because, see, your Igbo don ever lost for family house before? You just dey your family compound, your Igbo come lost. How you want to ask your younger brother, say, "You see my Igbo wey I keep for?" Now, you go just busy dey find something, sha. You dey find, "Oga, what are you looking for?" "You see something for that cupboard." "Oga, wetin you dey find?" "Who sweep the house? Who sweep the house? I no dey like all this kind thing wey una dey do o. I go soon go back to my Lagos o." "Baba, what are you looking for?" It's your man, not dollar. Oh, na block. Yes. Oba, I see you, I see you, I see you, I see you. Okay, ladies and gentlemen, without wasting time, I want to call a legend, a multi-talented entertainer. He's been keeping it real for years. This one no be exaggeration. Ladies and gentlemen, if your hands are not busy, put them together for the one we call Monkas.